Okay, so, kumusta, kamsat? Um, Kararagtayo kaniya po, nasalod na dito mong galmaysa. Adayo tayo iti, adayo na tayo ni Apo, iti dating may isang very destructive virus nga dinuntag iti iri tayo. Kita napugaron iti kastoy kas parte iti step iti gobyerno tayo no kasano tayo kas may isang nasyon kita mapangabak iti laban tayo against iti COVID-19. So nga ada iti kastoy nga quarantine nga na-experience tayo ta. Kita talaga nga ako nga first time iti galmay sa kada tayo nga ma-quarantine nga kastoy. Ano ti adjustments, ano ti banbanan na hanti nga use nga iti kararag tayo kita iti sufficient grace niya po Diyos kaya iti asin na kada tayo which is new every morning nga iso ti kanayon nga makita kada tayo. So, kamsan iti kahit pa man nga pagtungtungan tayo kahit may panggap iti no kasano tayo nga may dayaw sa nga mapagloryaan ni Apo Diyos iti panagbiag tayo iti kastoy nga panawin. So kas amod tunggal may sa kada tayo nga iti panagbiag tunggal may sa kada tayo ta everyday ket it's bound iti panagsurot kadag ito'y ordinances and directives iti local government unit tayo kaya iti national government so that yung ability ng binigat pa nagbiyak tayo kaya normal tayo no mapantay di karuba kaya we observe social distancing kaya nagilad dumapay kaya na almost habang medyo grabe iti kasi nga laban tayo iti nga COVID-19 kaya doon pa ilagay magmano nga rules nga karami din ta modifying nagiti nga rules and ordinances, directives that we have to be able to effectively win this fight against COVID-19. So, iti mga defying or iti activities tayo binigan. Iti daman kita kasano tayo mag-glorify nga po Diyos. Iti kasi nga pa naman iti panagbiag tayo. I am so glad every Christian and most especially members of our church kaya talaga nga makita iti diligence tayo nga sumurot kadag ito nga pamantayan iti gobyerno tayo. Well, that is may isa na commendable qualities ito mong may isang tayo. They concerned tayo about what is right and what is good. So, iti follow-up mga question tayo iti dito tamang tayo nga kasano tayo nga mag-glorify ni Apo di kasto nga panawin. Kita is doing the right thing always glorify God. Is doing the right thing always glorify God. So, dahil may isa nga banag nga masapol nga maawatan tayo, maawatan tayo, dahil masumbatan tayo, dahil unang question nga naititay tayo, which is about glorifying God. Amo tayo may kapsat, iti biyag tayo nga namani is bound to glorify God. Because, no may glorya tayo niya po, kita iti lang magunudan, iti best nga pagsaatan para katatayuan. No po? So, kasano garod no iti may isa nga tao ba iti naramid na iti may isa nga mayat nga banag, imbag nga banag kita is it glorifying God already? So,
kahit ko nga ipan ko pa ilang attention yung Old Testament. David says in the book of Psalms, sabi niya, sacrifices and offerings God despise. Do iti offerings iti tao, right offerings, correct offerings, they study the law of offerings, tano kastakit correct di offer na mapan na di temple. But David knows nga adu katagi offerings na dagiti do right, but they are despised by God. Okay, nangasawin nga respeto niya ako nga naragsakan niya ako Diyos. Ngayon pala ni David nga a broken and a contrite heart God will not reject. So, adu iti offerings nga dagijay and sacrifices that are despised. Ngayon pala ni Apo Diyos, pala ni David, ni Apo Diyos saan nga i-reject iti a broken and contrite heart. So kaya so when dijay greater value iti anyaman nga banag nga i-offer iti tao kani Apo Dios ket haan nga dijay material, haan nga dijay physical. Nadiket dijay spiritual nga nilaon na or dijay objective na kamsen or dijay nagapuanan na. Yeah. So, amo di kapsat kas nadala di isasaw ni Apo nga amin nga aramid di tao aramid man o saun na ket nagapu ijay puso na. So garod iti daytoy makita tayo garod nga haan nga amin nga banbanag that are rightly done are glorifying to God. The whole Jewish religious system, though they are abiding kadagijay do's and don'ts, kadagijay laws ni Apo Diyos, nga makita tayo di New Testament nga ang maragsakan pulos ni Apo nga Jesucristo. Apay kami kadagijay aramiden da. Though most of those things na naramitin na kapsat are based on the books of Moses, ngayon, haan nga makapag-glorify kani Apo Diyos gamit kamali, jay puso da. So, iti kasto nga panawin garod nga we are bound to live and obey dagito nga directives iti gobyerno tayo. Kita naskin garod nga i-consider tayo iti puso, iti tumunggal may sakata tayo. Tayo sulain iti pagapuanan, iti kinapudno. Tano dagito nga banag na aramidin tayo kumakabsan. Kita makaipadayaw kini Apo Diyos. So nandiyo puso tayo ket napuno iti na lubungan na intentions, purposes, objectives, ket sigurado na iti aramidin tayo lang ket magapu ka dagiti nga banbanag nga nainlasagan. Ngem iti puso tayo kamsat ket napuno iti sasaw ni Apo Dios. Sigurado nga di aramidin tayo lang ket tagibanag nga makaipadayaw ket ni Apo Dios. So umuna iti amin ket ko nga kitain tayo kamsat nga iti panang surot tayo kuma kadagiti nga banbanag. Kita haan nga gapu iti buting lain. Gapu iti buting iti ipapatay. Haan nga gapu iti buting iti tao. Or anyaman nga banag nga haan nga nadyusan. Or haan nga kini Apo Diyos. So, no adda kadagita nga banag iti gumapu no apay nga aramid iti dagiti nga banbanag ay kita masapol nga kita iti puso tayo dagitoy nga banag nga nainlasagan ket agbunga mo lang tinainlasagan nga purposes, intentions na inlasagan nga banbanag nga haan nga glorify kini Apo Dios no diket destructive
iti biyag iti maysa nga namati. Ken mabalin pa nga agkos iti discord iti kakabsat. Ya. Kas makita tayo iti unbelieving world nga talaga nga aga-apa na gapulang ti tissue. Ya. Apay kami dagiti duma who are afraid of discomfort, afraid of anyaman nga banbanag may panggipiti biyag, afraid to die, at talagamit nga naginunada nga mapan gumatang ibusin dati alcohol, datangin daamin alcohol, datangin daamin dagiti nga banbanag, iti Las Vegas, iti talaga nga iti percentage iti gumatgatang iti paltug, iti talaga nga very high. Yeah. Apay, because these people are afraid of losing their life and anything that pertains to that life. Ano po, so makita tayo nga dijay nga buting haan nga it is unhealthy for a Christian to live iti kasi nga banbanag because of course it will result iti lagiti nga carnal nga banbanag. Yeah. So no, kaya tayo nga mag-glorify niya po of course a Christian should glorify God in his life. Karga iti panunod kay puso tayo, kay tayo tayo garod kapsat nga hantay nga agbiag, kay sumurot ka dagiti nga paglintigan iti gobyerno tayo gapulayan iti buting. Yeah? And iti may sapay kapsat kita pride. Iti pride iti puso iti tao. Nga iti pride iti puso iti tao mo kita kahit na agramit iti banbanag nga mang feed ijay ego iti carnal nature na. Yeah. And so iti tao ta, even Christians are define lang kasi di panang surot iti kastoy. Dapat kastoy lang di panang surot iti kastoy na dito kaslar aramide. And dagijay kabsat kita nagapu iti carnal nature ng tao, and of course, nagagilay kita nga magkapag-glorify kanya ang Diyos. So, iti maudi garod nga, kahit mga kitain tayo kita, pasanungay garod, nga, dahil puso tayo, panunod tayo, kita, ni may-maysa, iti sasaw ni Apo, tanong kasta kita, mag-glorify tayo ni Apo Diyos, kasano. So, iti umuna kabsat, kitain tayo nga magnatayo iti panagayat niya po Diyos. Magnatayo iti panagayat niya po Diyos. Iti kastoy nga moment, kastoy nga time, kita iti may isang Kristyano, masapul nga bantayan tayo, tarigagayan tayo nga kitain, iti panagayat tayo kay ni Apo. Isu iti natibke nga pundasyon, nga ground tayo, agbiag nga makaglorify kini Apo Diyos iti kastoy nga panaway tayo nga we are bound iti nagadalo nga rules tapos iti binigyan nga panagbiag tayo. So no sumuro tayo mga kadagiti nga paglintigan kitain tayo nga gapu kuma iti panagayat tayo kini Apo Diyos. When we love God, nakitin tayo ni Apo, kita we bow in reverence and honor. Yeah, on honor tayo sa respect tayo iso na, iti sovereignty na, iti power na, that He's in control of everything. And iti panagay tayo kanya na, kita we learn to submit, iti amin nga banag nga ipagubos na, nga mapasama. Amin nga biyag, ken amin nga awanan ti biyag, nga banbanag iti lubong, si biyag, ken awanan iti biyag, nga dali ti lubong, ket inaramid niya po Diyos. Nga, kita awan kadagitoy itihan nga tingel ni Apo Diyos. Yeah. So, no adda iti panagbuting tayo kani Apo. Adda iti nagapu iti panagayat tayo kanya. Kita sigurado nga iti umuna nga iti amin nga banbanag nga aramin din tayo. Kita papanunutin tayo iti panakaidayaw ni Apo. So may kadwa, kaya di panagayat tayo iti dadu mga tattao. Kas iti panang ibaga niya po din ng Yeso Kristo nga kunan nga dagijay laws kita naisabap iti duwa, which is to love God and to love
your neighbor as yourself. So, iti panagayat tayo dito mga tattao. Napay nasugutin tayo dagitoy, kit kabuta, ayatin tayo ni Apo Diyos, kinayatin tayo dito duma nga tattao. Yeah. So, kaso na ni Martin Luther, iji panawin da, kita dahil may isang plague mo lang, nagpatay niya nga ng tao. Kita, kunana, no amok, nga dijay panangruar ko, panagapan ko dito mga tao, kita mangkos, ipapatay da, o ipapatay ko, something that is not acceptable in the conscience ko kas may isang Kristiyano kat pananahaan ko nga aramidin. So kapsat kas ayatin tayo dito mga tao, we look, kitain tayo di pagsaatan da. Kas malaki ti panagayat tayo ti bagi tayo, iso makikita tayo ti pagsaatan tayo. Yeah. So no data ito nga panagayat kani Apolos kin panagayat tayo ti bagi tayo ket mga tao. Kita maaramid tayo dagito nga banbanag nga padagsen kada tayo or nga para laing iti parang fit tayo iti carnal nga nature tayo iti maaramid dagito na godly way nga ni Apo Diyos ket mag-glorify iti panagbiag tayo. Siguro nga kapsat tarigagayan tayo nga protektaran iti pagpamilya tayo kay iti bagbagi tayo nga isulti templo.